Pamiarsa, ring sajeroning upacara piodalan ring pura majanten wénten kamargiang ngajum sekar ring kalih rahina sadurung puncak piodalan. Upacara pingit puniki patut kamargiang ritatkala pacang ngamargiang piodalan ageng sané maunteng pinaka parhyangan saking Ida Betara Betari. Ngajum sekar ketah kamargiang kalih rahina sadurung upacara piodalan ring pura. Tradisi pingit puniki kamargiang ring tengahing wengi, sané kajantenang pinaka galah Ida Betara Betari antuk tedun. Pinaka sekar sané kanggén akéhnyané tetiga, inggih ring songsong sekar kakepah dados kekalih, sané pinaka cihna purusa miwah pradana. Kawéntenan sarwa sekar sané kanggén luiré sandat, cepun miwah cempaka sané miik ngalut. Raris kamargiang upacara ring kawéntenan tetiga bagas sekar punika olih tokoh adat miwah tokoh agama, sadurung kalinggihang ring palinggih sané sampun kacumawisang. Sulinggih sané sapisanan pinaka tokoh agama, Ida Pandita Resi Nabi Dharma Putra nlatarang, ring sajeroning sekar punika salanturnyané pacang kagenahang ring sisi kaja kangin, antuk genah palinggihang Ida Betara Surya, ring sisi kauh pinaka pawayangan Ida Betara Betari, saha ring sisi tengah pinaka palinggihan Ida Betara sané jaga ngamargiang piodalan. Sekar itu adalah kita mewujudkan, membangkitkan, gitu. Membangkitkan sekar itu kan bunga. Bunga itu adalah sarana bakti. Dari ngajum sekar itu kita akan membangkitkan, menumbuhkan rasa bakti. Sebelum Ida Betara tedun, kita sudah siap mempersiapkan diri untuk melakukan satu rasa bakti. Itu yang sebenarnya ngajum itu adalah membangkitkan. Yang kadé cara sekar tadi bunga ini kan kita tumbuhkan, kita siram akan menjadi bunga yang mekar, gitu. Itu adalah simbol daripada dewa banten-banten nika sami kan anggan Ida Betara. Nika awinannya kita tumbuhkan sekar-sekar itu agar layak beliau itu menjadi sarana untuk linggihan Ida Betara. Itu sebenarnya untuk ngajum sekar. Nah, kadang-kadang ngajum sekar dia harus tidak itu, nah. Tidak mesti itu sebenarnya. Itu wajib. Wajib setiap akan proses upacara, begitu akan proses upacara Ida Betara, pasti yang akan jadi upacara. Tiosan ring punika ngajum sekar pinaka cihna kasayagan saking para krama sané pacang ngamargiang piodalan. Malarapan pamargin puniki, kaaptiang sida nincapang rasa semangat pasikian antuk ngamargiang piodalan parantaraning krama. Komang Yuda, Bali.